Hello, jotono lamsogo ani kwtal vlog o, khe ani video kwtal nai tongnai rok khe please subscribe khai rwgradi, khe tei share bo kisa misa khai rwjak. Tabuk khe ang para o sok phaijak, khe ang jugal se pailaha Durga Puja nainai hin dress rok kanwi se pailaha, khe ang phai phuru khe video rok khai maliya ta, dogwi se ma phailaha, khe tei hor bo wng pailaha, khe ani dress rok norokno phunugwi tongo ta. Hinkhe kwchangma jora sok pai hama kwchangma hai wngwi khe horo phirok phuru rokgo hinkhe ba kaslwi patla swk kaina laha ta saka o. Khe ang ready wng pailaha khe tabuk hinkhe nokhalai sinai ta chwng. Tabuk khe chwng nokhalai tonglai laha. Thangwi sogwi malailai sinai ta mwnakma para o khoba. Tano sok khe chwng ri rok nugwi nai. Tabuk khe first mela nailainai ang naimani khe Udaipur o naigo do, omo hinkhe Rajnagar de wngkha mo aro jagani first mwtai, omo no swkang mwtai naimani ang. Oro bo cholio naithok ha, mwtai bo joto naithok ta. Oro Udaipur o oko mwtai naiya 2-3 year hai rok wngkha na. Agi chwrai phuru bo baba ama akhorok khe ma nailaimani se. Thanglai phisinai tabuk. Oro photo session no photo budi hwnma se lasijak. Thangwi mai se kwrwi kha. Asi borok. Tabuk, yang tei khe thangna nai tonglai o. Yani no entry rojak ni. Miya sonai ha sama graliya, swk jaga bo siya. Ang to sikhaya. Jar jar local to sikha. Tete sumi waisa bai Durga nokhajak hai waisa bai sari bai gari bai khe. Hamya ko. Sibari oro sophai. Omo khe second mwtai, omo hinkhe Sibari ni ta pura potrika bai mang swnajak, naithok laha omo bo lwngkha nang bisingo teibo sajokjak kaham kaham ang norokno sakai phunuknai naithok khe. Oro jaga rok norok first nukna silok manjak khe omo age rogo borok bomo ha kukrokni prize mama rok wngnai ta. Ang saka o design khaijak phunuknai naithokmani, ang naithokjak suk laha. Hinkhe swba swba ani video nai tong tei swba swba boro boro mwtai naikha ano please comment khai sadi. Lighting naithok sing tong sio. Agartala rogo thangma jaya phano Udaipur jora phano ang ba naiphaila 2-3 bosor pore. Aswk kwdwk naijaya puja rok naijak thaiya, gori mela rok simi se naijakgo. Sorry, Chakra. Boni favorite chaima tongha khichuri. Ang khe sungna rwngya, bo khe thokjago. Hinkhe tabuk khe V-Mart bwskango wakhum phalma jagao ang kaisa paina laha. Hinkhe tabuk khe V-Mart o kisa halaigrano. Twmarok tong collection rok kisa misa kwchangmani ri rok kisa misa telanggrano hi naihi phaijak. Hinkhe tabuk khe nawi pailaisi bill se roi tonglaha, hinkhe nogo thangwi twma twma nanrok ang norokno kaham khe phunuknai ta, tabuk to kaham khe phunukmano. Hinkhe tabuk khe tei kaisa dukano phaijak, gori nani phailaijak ta, ani logini gori aswk morokma khe nama se 1-2 mas se ma kalina, haikhe se nosto wng pailaha hinkhe. Ani bo natwi, boni bo natwi ta, ang khe dam kom jano nanai 200 300 jano. Bo to morok no nanai, bo to gorib. Hajak pharwi khe bo kanai jat hinkhe bo yak hailang hailang jak. Omono bo hajak laha pho, omoni price hinkhe 2300 bwswk bwtang pok pailahang bo. Tabuk hinkhe chwng tei kaisa oko mwtai o phailai phila, omo khe third wngkha to, omono last wngsinai. Ang tei hingmaliya, kebuya ma digi rogo thangmaliya. Aswk khe yakung sajak laha, asa hachal hachal. Oro khe lighting ni ta, lighting naithok laha oro lengka tur khe. Oro jaga o khe bisingo hasing si nailailiya, borok kwbangma se hapmaya khe kosto ma hi. Hinkhe tabuk hinkhe yongtorok amasarni bata mela yapai naigrano. Mela se phai tongo khe kwtwi rok bo kisa misa ma charanai bwle khe oro jaga o lassi nuklaha hinkhe o jaga o lassi rok kisa nunglaigrano. Omo pura to thok suklaha le oro khe menu ta. Ang norokno sai khwna rwnai bwswk thok kha. Ang to chawi pai se voice record khai tong bwle, chaphuru aswk khe thok laha. Ta sadi. Town no thanglai khe bono mang tak le nuksinai. Omo daily phalo do mela o ya sadu no phalo ta. Waisa phuru chwng shopping phai phuru bo nugwi phaio, haini bagwi o dogano naitugwi thanglaio ta. Tabuk khe nungwi phaiwi kuai kisa chagrano. Phai paila. Mwnak nasing tong. Ani swi rokno naidi ta. Ki, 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 ki. Tong sala. Ule. Hai wngwi tong. Oh, oh. Phainai. Ama si ma de ma. Tong te. Kongra ti ko. No, ta thanya. The next day. Phai kaham jotono no hinkhe ta khe phai ai bai miya phuru video rok kaham khe khaima le lengjak laha khe borok thwi pai laha mai mui bwsaliya. Hinkhe tabuk khe phai aiwi mwkhang rok sui mami rok sungwi mai rok chawi pai laha. Khe tabuk norokno ang miya phuru twma twma paitwi phaikha phunuknai samani phunukgrano. Hinkhe kisa ani background rokno ignore khlai chabai jadi. Hinkhe tabuk norokno basa twtwi se ma phunuknai ha tola achuk laha khe. Camera berajaknai mayang to hinkhe tabuk khe swkang first norokno ang earrings ang kaisa paitwi phaikha. Khe bahai bahai jangno paikha phunuk rok rano. Omo khe kaisa jumka, ang omo naithokjak laha, aswk kotorma bo wngya, chikon bo wngya khe ang naithokjak laha ta. Khe rignai rok bai kajaknai hi paitwi phaila lai. Omo khe tei kaisa earrings, hinkhe omono khe ang pai pai si tamo hajak thai aswk paila, hinkhe omo khe tei kaisa omono bo ang lengka naithokjak laha. Hinkhe tei singphuru blue bai white khe phunukmani moti gwnang, bo khe ang tani bwtang se naithokjak liya, pai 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 male. Hinkhe tabuk khe tei kaisa ang to night dress lengka no hajago. Khe comfortable bo wngjago chumui daily tongani, hinkhe bahaini bagwi night dress nalangkha. V-Mart o nao ta, boni price hinkhe 599 de wngkha mo haino. Hinkhe boni tola o suit bo tongo, boni paijama ta le. Naithokjak laha ang khe pink white, pink white da baby pink. Ri bo lengka kaham cotton ni ang lengka hajak sok laha. Ri sob wng tong kathoknai jat. Omo khe tei kaisa omo bo night dress no, haphano omo khe saklani ta ani ya. Bono bo baby pink no nairok laha. Omo bo sob same no, haphano omo khe 399 ta. Omo khe haphano t-shirt hai ta, omo bokron kwrwi jat. Tabuk khe ang oro jaga se alna o khaisi rwsinai, nawani kosto wngo ma kongo hinkhe ba. Hinkhe tabuk kaisa norokno kaham khe phunuk rwsinai saklaini night dress no. Ang video khai tongma se tongma se tok rok wok rok pung rok pungwi manang sawi manliya, kisa ignore khaibai sidi khorang no. Tabuk khe kwchang bazar o sokpai hwnba hi moja jor tham paitwi phila omo 109 de tang kai thangwi khe ba. Hamjagwi pai tei phela emni se moja rok bo hai samung nango. Masing paila hwnkhe kwmai thango, masing phaikhe kwtal ma pai. Omo khe chwng gori paimani Sonata ni. Hwnkhe tikhlai kai guri phai lai laha hwnkhe bokhok khobla rok tisajak hwnkhe norok no phunuk rw laha ta. Hwnkhe tabok khe twma bo o track pant omo khe saklani bwtai nang bo hostel rogo tongo khe kwchangjak wngwi nok rok hai kai tongjaknai jat ni omono bo pai tei phela kaisa. Chwrai ba kaham khe sui tongnai hwnkhe ba kisa jwbak colour no haphano omo colour kaham ma naithok se camera o se kaham khe kaya ri bo kaham ma pura no omo. Tabuk khe ani logi ni ri phunuk sinai bo chwla ta twi phano ri rok langkha suit rok kaslwi rok juta rok hai kwbangma bwrwi suit 2 number ma kwlainai. Hinkhe bo tabuk hai kwtal paina philengkha omo khe ani choice mang no bo haphano kaslwi. O puja swkang nok phai phuru se kaslwi kaisa suit kangnwi tei twma twma nasito bo se tabuk bo hai na philang ha. Namano mwsang jakya haphano bo bwrwi rok hai khe kaslwi paima o hai ta ang se paiya na aswk hinkhe omo khe tei kaisa omo khe ang choice omono khe khasijak nukma bai no ang hamjagwi pailaha. Counter o thangwi nalailiya tei mungsani hi bill pay khai thanglai mansi nukrok laha omo naithok khe ta hwnkhe boni bwsa bai mwchangnai hi phunukma se bobo hamjala hinkhe nai pailaha omoni price hinkhe 999. Hinkhe tini bagwi aswkno kwtal video daitino malainai norok bai.